Tere! Seekord me räägime õigest laadimisjaama varjuluse ehitamisest. Esimene asi on see, et varjuluse katus peaks olema kaldega ette poole või äärmisel külgede peale, kuid mitte taha, kus on laadimisjaama trükkplaat, mis on talu niiskust. Teine asi on see, et varjualuse katus ei tohiks olla väga palju kõrgemal kui robotniuki kõige kõrgem osa. Ja nagu siit praegu näha on, on varjuluse katuse ja robotniuki kõige kõrgem osa vahel umbkaudu 5 cm, mis ongi optimaalne. Et UV kiirgus paistaks robotniukile laadimise ajal võimalikult vähe peale. Kolmas asi, mis puudutab nüüd just nimelt uskuna robotniukid, on see, et see varjualuse katus peaks olema üles võetav või ära võetav või üles tõstetav. Ja mõte on siin selles, et kui me ehitame selle kinniseks, siis teatud seadistustoiminguid ei saa teha, sest et lihtsalt see kate siin ei tule korralikult lahti ja me ei pääse siia menüüle ligi. Neljas asi on see, et kui me jagame robotniuki põiktelle pooleks, siis põiktellest ette poole ei tohiks olla ühtegi konstruktsioonilist osa. Ja siin võivad tekkida probleemid selles, et näiteks kui meil on siin, näiteks siin on vai, siin teisel pool on kuskil kohe, siin on vai, siis robotniukil võib olla keeruline tulla laadimisjaama. Ta võib vastu vaie sõita ja ta võib mitu korda üritada enne, kui ta jõuab laadimisjaama. Sama lugu on seintega. Kui seinad on juba näiteks 10-20 cm teemal, siis võibolla ei ole probleemi, aga see tähendab seda, et rohkem peab nägema siin vaeva muru niitmisega. Ja see kogu see laadimisjaam varjualunen läheb väga suureks ja laiaks. Ja teine asi on see, et kui meil on olukord selline, et näiteks meil on siin mingi konstruktsiooniline osa jookseb siia päris ette, siis peaks tegelikult minema robotniuki menüüsse ja liikuma lisaseadmetesse ja valima siit niiduki kate ja panema siia linnukese ette, et väldib põrkumist niiduki kattega. Ja mida see teeb on see, et ta tegelikult enam siin laadimisjaama ligiduses enam ei niida. Mis tähendab seda, et siin jääb rohkem trimmerdada, mis ei ole optimaalne. Ja seepärast minu soovitus on ikkagi ehitada laadimisjaama varjualune võimalikult minimalistlik, aga samas ka selline, et robotniuk niidaks võimalikult palju ka siit laadimisjaama ümbrusest ära.